Shalom. Horas madihita amanginang adorang so tapuka parmingguatta tabereng majo di acara di parmingguatta di Tikion dung sidungan non epistel pasatamima tu ikatan alumni SMA 1 Medan lao pasahaton lagu puji-pujian nasida dungi dung sidungan non maka tidak kon hapor siaon kor si perempuan napatuluhon dung sidungan non warta tikting pinasaat matu kor ama atong selamat datang selamat hari Minggu ma di hamu akka manami dot inanami tarumobi ma di hamu akka dongan nami sa hapor siaon naodope hita pajupang marsaor pamuji tuhatta pardinggan basa saya tuhatta ma mangaramuti pardalanan muna saliling di Bali nang dung mula pe tu inganat tabi saya tuhatta ma toktong na mangaramuti atong nang mulot tama parmingguatta di Tikion saya amat tadi bata dot anak na Tuhan Yesus Kristus doto di Purbadia mengarajai ate-ate do pikirata di parmingguatta di Tikion atong tapaduk be marohatta hohom mahita martangiang mahita di bagasa rohatta be. Amin. Tapuji matu hatta sian buku ede nomor 510 ayat sada 2.3.
marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Pabuah hamuma tuburusion, idama nungaro hatuaon mi, idama ihut tuibana do upa silehononna, jala pamalosononna di jolona. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano, hinorhon ni asin ni rohamdo ubahen sahat hami tu tahun huria na ibaruon, lehon matu huriam todim na badiay, dohot hamaloon sianho, asalam rarat jalagadda harajaon mu di tonga-tonga ni hamion, say lehon mahiras ni roha tunaposom makatahon hatam, asalam denggan huriam marhite siani, pargugoy mahami manguloy ho di bagasan haporseaon na toktong, asamanahan hami sahat ro di ujung na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Padik ni debata di mingguta at penna parjolo di sadarion imanienet sian Titus 2 ayat na pasapulu tolu. Titus 2 ayat 10 tolu tehut-ihut ma di bagasan rohata. Laos diajari dohita paimaimahon hatuaon natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon di debata nabalgay dohot Kristus Yesus si paluay, ima sahat na atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata, laho mangulahon hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
Tatopot ima dosata nagudangi tu adopan ni dibata, tapau duk be marohatta martangiang mahita. Ali Tuhan dibata pargogu na sohatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangudu hami. Hami halap pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadiaon mi, manupoti jala menganggukon dosa nami, masay jot-jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naroay, dang huholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tuddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami dakndos diri nami hubahek kami, dibahe ni tamari masanmu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay na maporus mahami nuain tu asin ni roham na gudangi, mangido siyan nasa roha nami hasesan ni dosa nami salut na. Sayu rupi mahami paubahor roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulu hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, say asi maroham di hami, halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tuhasesaan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangudiatta di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay, jalay bana do pardengganan taringot tu dosatta, alain dada holang taringot tu dosatta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon manidibata na di gijang. Amen. Tuhan
Hata ni debata nagabi epistel di parmingguatta sadarion dienet dosian pesalmen 80 ayat sada satu ayat walu. Pesalmen 80 ayat sada dohot satu ayat walu tajahama marsikas sorin dung di ayat pawaluhon na non rapita. Roha na mangarsakon halulumlam di bangso ni debata. Edde sian si asap alis parmahan Israel sa manangimaho ay hodo siya du Joseph songon biru-biru say pataridahon maho ale na marhabang sahon herubim. Ale debata say pasuang mahami jala pasihar buhim asamalua hami. Di papangat ton hodo tunasida roti ilu-ilu jala di painupon hodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Di ayat pawaluh rapita. Ale debata tibau say pasuang mahami jala pasihar mabuhim asa malua hami. Songonido saatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amen. Hu pasat kami ma tu ikatan alumni SMA Sada Medan.
Tapuji matu hatta sian buku Ede nomor 250 ayat 2.4. Tahat tidakon maha porsiao tay songon nahina tidakon ni dong hatta saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopa langit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantod di porbadia adorang sohabubuan ido tu hatta natumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laud tu siamu ni debata jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogu tutanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea ditod di porbadia jala adung sada uria na badia uria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na madok mula mangulu sogut daging ni halak ng mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amen.
Mengenang kita akan masuk warta jemaat pada hari ini, Minggu 3 Desember 2023, masuk Advent pertama dengan topik berjaga-jaga dalam menyambut kedatangan Kristus. Pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar berjalan dengan baik. Begitu juga persiapan pos pelayanan Gianyar HKBP Denpasar juga berjalan dengan baik. Yang pertama, baptis dewasa dan CD khusus. Pada hari ini Minggu tanggal 3 Desember 2023, gereja melaksanakan baptisan dewasa dan CD khusus kepada Sarah Andriani Putri yang datang dari agama lain yang telah menjalani katehisasi khusus dan pembinaan selama ini. Acara baptis dan CD telah dilaksanakan di ibadah tadi pagi. Yang kedua, kunjungan gerejawi. Pada hari ini Minggu tanggal 3 Desember 2023, gereja kita menerima kunjungan rohani, yaitu dari Gereja Kristen Oikumene Indonesia Cibitung, dan mereka telah mengikuti ibadah di tadi pagi yang dipimpin oleh Amang Pendeta Daniel Sakarias. Yang kedua, Ikatan Alumni SMA 1 Medan angkatan tahun 1969, dan hari ini kita bersama-sama dengan Amang dan Inang. Selamat beribadah, selamat berjalan-jalan menikmati Pulau Bali. Sehat mahamu Amang, sehat mahamu Inang, nang mula pe tu inganan muna. Mau lihat tema di Parjupangata di Bagasa Sadarion. Yang berikut, baptisan kudus reguler. Gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus reguler sesuai dengan jadwal pada hari Minggu tanggal 24 Desember 2023. Kepada jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis agar mendaftar ke situa sektor masing-masing atau langsung ke sekretariat gereja, yaitu pada hari Selasa tanggal 5 sampai tanggal 20 Desember 2023. Dan bagi jemaat yang dari luar Pulau Bali agar membawa surat pengantar dari gereja masing-masing. Yang berikut, hari ulang tahun distrik 17 IBT. Dalam rangka ulang tahun distrik 17 IBT yang ke-29, maka pada hari ini Minggu tanggal 3 Desember 2023, gereja kita akan mengumpulkan dukungan atau tupak untuk memenuhi operasional distrik dan juga kegiatan-kegiatan yang ada di distrik di semua ibadah pagi, siang, sore, dan juga di Pospel Tabanan. Yang berikut, ujian tulisan dan lisan peserta katehisasi CD. Sesuai dengan program gereja kita, peserta pelajar reguler katehisasi CD tahun 2023 akan mengadakan ujian lisan pada hari Sabtu tanggal 9 Desember 2023 yang didampingi oleh seluruh orang tua. Biarlah Tuhan memberkati anak-anak kita dan juga keluarga. Yang berikut, pemberkatan nikah warta pertama. Akan menerima pemberkatan nikah calon pengantin perempuan nama Helen Christine Dewi Boru Siregar, anak dari Bapak Amang Situa Sunggul Siregar almarhum dan Inang Sondang Sigalingging. Alamat Jalan Palapa 11, Perumahan Palapa Kencana B47 Denpasar, Jemaat HKBP Denpasar Resort Bali. Calon pengantin laki-laki nama Joel Ryan Girsang, anak dari Bapak Situa Johannes Girsang, Inang Situa Elserida Sinaga. Alamat Jalan Makmur nomor 188 Pematang Siantar, Jemaat
GKPS Rambung Merah Resort Siantar 4. Partupolon telah dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 2 Desember 2023 di HKBP Denpasar Resort Bali. Dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 14 Desember 2023 di GKPS Rambung Merah Resort 4 Pematang Siantar. Marilah kita doakan agar keluarga ini menjadi pelaku firman Tuhan. Yang berikut kegiatan remaja HKBP Denpasar. Sesuai dengan rangkaian kegiatan Natal Remaja HKBP Denpasar tahun 2023, gereja kita akan melaksanakan kunjungan sosial ke Panti Asuhan Elisama pada hari Sabtu, tanggal 16 Desember 2023 yang akan diikuti oleh remaja HKBP Denpasar. Sehubungan dengan kegiatan tersebut, bagi jemaat yang terdorong hatinya ingin memberikan sumbangan berupa dana maupun beras, sabun, odol, gula, indomie, minyak, dan yang lain, dapat menghubungi Putri Hasibuan, Lauren Nanggolan, Irene Sianturi, Matilda Silalahi, dan juga Giovanni. Biarlah kita saling mendukung kegiatan remaja HKBP Denpasar. Yang berikut susunan Panitia Natal Ama dan Ina HKBP Denpasar 2023. Penanggung jawab Amang Pendeta Mangasi Sianturi MTH, Penasehat Pendeta Firdaus Hutasoit STH, Inang Bibel Pro N Borusi Manjuntak, Situa PS Borusinaga, Situa RM Simorangkir, Situa FDM Hutapea, dan seluruh Parhalado HKBP Denpasar. Ketua Nyonya C. Ritonga Borusembiring, Wakil Ketua UN Sibarani, dan juga Bendahara dan Sekretaris Nyonya P. Sihombing Inang Borusihotang. Seksi konsumsi dan seksi acara dan seksi yang lain dapat kita lihat di warta yang sudah dibagikan kepada kita semua melalui situa sektor kita masing-masing. Marilah kita mendukung kegiatan Natal Ama dan Ina seluruh jemaat HKBP Denpasar, Ama dan Ina yang ada di HKBP Denpasar ini. Yang berikut perayaan Natal HKBP Denpasar 2023. Dalam rangka persiapan perayaan Natal HKBP Denpasar 2023, Naposo Bulung akan melaksanakan gladi kotor pada hari Senin tanggal 4 Desember 2023 dan pada hari Kamis tanggal 7 Desember 2023. Gladi bersih dilakukan pukul 19.30 WITA yang bertempat di Gereja HKBP Denpasar. Perayaan Natal, Panitia Natal HKBP akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 9 Desember 2023. Sehubungan dengan perayaan Natal tersebut, Panitia Natal NHKBP mengundang seluruh jemaat HKBP gereja kita untuk datang menghadiri perayaan Natal Naposo Bulung tersebut, yaitu pada hari Sabtu tanggal 9 Desember 2023 masuk pukul 18 WITA bertempat di Gereja HKBP Denpasar. Jadwal kegiatan Natal dapat kita lihat di warta yang sudah dibagikan kepada kita, yaitu waktu dan juga harinya, supaya kita sama-sama mengikuti setiap acara Natal yang ada di Gereja HKBP Denpasar, Bali. Yang berikut rapat huria tahun 2023. Gereja kita akan melaksanakan rapat huria tahun 2023 pada hari Senin, tanggal 11 Desember 2023 untuk menetapkan program dan anggaran huria tahun 2024 dimulai pukul 17 WITA bertempat di Gereja HKBP Denpasar.
Peserta rapat adalah sebagai berikut. Pertama, semua pelayan full-timer. Kedua, semua situa dan juga learning situa. Yang ketiga, jemaat yang mewakili setiap sektor 3 orang. Yang keempat, semua ketua seksi, sekretaris, bendahara dari Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakoni Sosial. Yang kelima, ketua dan sekretaris bendahara panitia pembangunan Huria. Yang keenam, badan audit Huria 3 orang. Yang ketujuh, utusan guru sekolah minggu 2 orang. Diharapkan kehadiran dari semua peserta waktu rapat Huria yang telah ditentukan, yaitu tanggal 11 Desember 2023. Yang berikut, pemesanan buku HKBP Denpasar 2023. Sesuai keputusan rapat Huria tahun 2023 dan hasil sermon Parhalado pada hari Kamis tanggal 30 November 2023 kepada jemaat gereja kita yang ingin memesan buku renungan harian mendekat kepada Allah dengan harga 27.500 per pieces, almanak yang biasa 27.500 dan almanak yang lux 40.000. Bagi Bapak Ibu dan Saudara Jemaat HKBP Denpasar supaya menyampaikan kepada situa sektor masing-masing atau kepada sekretaris gereja kita. Yang berikut kunjungan kasih ataupun pangapulion. Pada hari Senin tanggal 4 Desember 2023, Dewan Diakoni Sosial Gereja melalui seksi Diakoni Sosial akan melaksanakan kunjungan kasih pangapulion kepada keluarga almarhum Situa M. Sibarani Inang Boru Samosir. Yang kedua, kepada keluarga Ferdinand N. Boru Sibarani. Yang ketiga, kepada keluarga B. Sibarani Boru Simanjuntak. Mereka adalah masuk di sektor 11. Masuk pukul 18 WITA. Marilah kita mengikuti acara pangapulion tersebut, terlebih kepada yang ada di sektor 11 supaya mengikutinya. Keuangan dapat kita lihat di warta yang sudah dibagikan kepada kita masing-masing melalui situa sektor kita, supaya kita memperhatikan, siapa tahu ada kesalahan ataupun kekurangan, supaya menginformasikan kepada situa sektor, begitu juga kepada sekretaris gereja kita. Yang berikut, dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit ataupun yang sudah pemulihan di rumah, yaitu Amang R. Silalahi, Nyonya P. Sirait Boru Samosir, Amang Esu Tapea, begitu juga Amang Situa Sirait supaya semakin sehat. Yang berikut adalah ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 3 Desember 2023 sampai dengan tanggal 9 Desember 2023. Firman Allah yang menyapa saudara yang diambil dari Amsal 9 ayat 11, karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, dan umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Demikianlah warta jemaat pada hari ini, Minggu. Biarlah kita sama-sama berdoa agar apapun yang akan kita lakukan ke depan, program gereja berjalan dengan baik.
Marende ende, marolo polo, Maria ia, mamuji ho, mamuji ho, Tuhan, puji harigo arni Tuhan, nama muliai, asa sotong di leon bahasa Tuhan jolma ono. Haleluya, haleluya, upuji kami, goami Tuhan. Sai pasangan dipuji, disembah suruhan, doho dijoloni abang sami, sai toto. Nang hani jolma, nang dohon, mamuji, marsembah, tuho dijoloni abang sami, sai toto. Marende ende, marolo polo, Maria ia, mamuji ho, mamuji ho, mamuji ho, Tuhan. Tapuji Tuhatta sen buku ede nomor 354 Uhut tapapungu ma peleatta. Jesus,
Damai ni debatana sumurung sian salu naroha. Imana mangarajai atatemuna dot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent di tasaluna. Huria na hinaulongan ni Tata Yesus. Berita nauli di Advent na perjuloon. Imana tersurat di buku ni Evangelium Markus bidu 10 mamuka masian ayat 24 saha rodi ayat 37. Hujahama di tonga-tonga ta taihutoma di bagasan rohat tabi. Alai diaka ari dung salpu ha porsuhon odeng makolum ma mataniari jaladang marsinodang be bulani mardabua ma akabitang sial langiti jalahumutal ma aka hagogoon ni parlangitan jadi idaw nasidama anak ni jolmei romar hite-hite hunobun matat hagugoon dohot hasang abugodang laos disima suruon na akka parni surgo papunguhon akka na pinili nai siya desa na walwi siya suhi ni tano saha rodi suhi ni langit alai sian hawaraima guruhon hamu tudosanna ia dung martunasi pusuna jala rukar bulungna botomuna ma naung jonok partau na las suang lesongoni jumpa di dahamu masa akau deng botomuna ma naung jonok haso songgopna itu turun na urokot tohamu nasotu pasal pu bangsoon sojolo songgop sa sudinay salpu pesogot langit dota noon anggo akahataki dang naolo salpu alai anggo harina dohot sadi harina dang adong nau botosa nang suru-suruan na di banu gicang nang anakipe daholan amai tagam mahamu dungo mahamu aydang di boto hamu manang sadi hari tikina pamana songon halak na marhutasada na manarikot jabuna disagihod do huaso tuakka na posona tuganup silon nabi jala si jaga pitui didokon majaga atong dungo mahamu aydang diboto hamu manang sadi hari rotuan na puna bagasi manang dibot niari manang ditonga borngin manang dinamartawa manuk manang ditorang niari sotung jupang sahamu modum dinaro ibana topu ay saluhu na hamudo ay tu salut hamudo hatakon dungoma hamu imahata ni debata salinari upasadita selamat tahun baru paroriau madita selamat Advent madita saluna huriani tuhata tentu sudirita maboto apen ima marharuan sian bahasa Latin artinya belum pentus artinya datang berarti belum datang ido bahena masa penantian pai maimahon haroro ni Tuhata Yesus na pelu halihon uju masuk kita tu minggu apenen akamang dutama kenang ditogio dohita mamereng dua hal na berjulu marlas ni roha mado moliate
ala holong dorohan di bata di hita dinaro ibana manopot portibion na sorang di bara dipinakan ala ni molo nung masuk apen berarti neng masuk mahita tu akka situasi nagok las ni roga ada sukacita amanginang neng masuk na mahita tu Natal molaw mamereng sona satok kiduhida tahun 2020 saya rasa tok kina kamangate rumah beni aroma dok molo lam sibukin nahita lam satok kidin na tiki alay molo holon na hudul na dot hiapiamon na lilingan na sadari nah berarti molo rong sakita na madok song na hatop sa taono natin na berarti na serba sibu dohita alay gudang gusolma sibuk ada yang binoto tu di sibuk na itu na bahaya alay yakin daw molotong pesibuk kita na sa taonon na dong manataluba akamang do tamakkenang nuaing masuk kita tu at penda berjulu hari Rabu tanggal 6 nung abitor adong merayakon Natal tanggal 8 pospel tanggal sina poso do selanjutnya alani bohado hita me persiapon Natalon akamang do tamakkenang nung adong baju Natalmu ba pusing do hawa mikiri baju Natalon tapola teh alayak kaya nako dedanak tei atur Peter idok kapan beli baju Natal pain na saya boto akan aturasna na sadok kebeng na alayak daw to makamang dang sa diay marti balkon balgani holong irohan di bata nang ro manopot portibion manesa dosata imana berjulu na baduahon laos diapen na berjulu ditugihod do hita laho mamereng bohado hita manomu haroro ni Jesus na baduahalioni ay selpu ma portibiok kape marujung ma sudi sigo ma didok naking diaya 20 opati alay tamuering maju kamang buasa adong sukut-cukuni na adong do sahalak sian sisian na heran di portibion tamuering madia sada guru Jesus bering jonay baga mapuang gedunganin na ibarat narupani asugari di situasi ni di Belion guru berin jo baga mapuang HKBP din pasaran baga mapuang jabu ni opung ni sienwan alay tabering ma di ayat 2 ayat 2 di dahodo jabu akan nabulunon dang pasobon na nanggo 2 batu marti ditidi naso gargaron na lausal pudu sudine inatuata Yesus waka mang do tamakkenang sendena tu hita di dokon nuaing amang pendeta saya baru beli Alphard dong mula hudok tamu to emak lausal pudi judor kamu baru naik pangkat aku amang enggak apa-apa lausal pudi amang banyak deposito saya enggak apa-apa lausal pudi sudine wah adong do dihita juk ni ruah mulut tabiki adong ate saya radonot tama ay sobat labata kabe ala luzi ba mabangunon ala luzi ba oninna apalagi na baru do be bajir badang di Bakara mul tabering adong do hotel nang isi adong isi bangunan tulu lantai ale hola roba tui gabi pas-pason tingkat naik ulah tinggal sa tingkat naik tingkat 2 tingkat 3 las ponggol merisuang inaroha alai akamang do tamakkenang napai ngotok kita do bahwa dang adok kape naho di portibion nalahusal pudo ido bay naroto ata Yesus madok bereng ma hupaingo maho dang adong nang gobe tu 2 martidi-tidi neko sogar-gar horonna lahusal pudo sudi mabigay Roma respon adiga doiro Tuhan tabereng makamang dayat pitu di dok
begereng muna ma akan masa ma perporangan. Jadi mau lemar porang bangso tu bangso nay nama azal liha sangano ada ang dape ali pabibi may patujuluna masa ma akka pergagap molo pergagap apa provokator mon di ayat sia dungi namangi umuse ayat pitu Roma jolma hasuguhonon nama hamu selalu hamu makorban pemilihan do pemilu ali hamu korban manang na dia pe si hamu madikabik kitab pon here mamasuk nyon pabibidi alai na tanggal di ayat 22 at Roma na gumurang nuaing Roma kapanurang pergagap patu pahalungangan liluhonon na maka na terpiliti do takkan asing na arti na kamang do tamakinang nabuy masa dugudang na masa di tonga-tonga di pardalan ng ulutta nung atabulus COVID sa pulusiya sa diagurang na mati di Portibion nung atabulus sa kapuluburong pulu babi do takkan asing na nung atabulus sa karagam niya kasahit alayaha do hasipulan na semuanya itu adalah patujulusa alay di ayat 24 roto at tajis madok di ari nasasaday di ari nasasaday Roma tikina matanyari dang marsinod dang be maulo matanyari tidak lagi bersinar berarti bulan tidak lagi bercahaya aisan matanyari doro sinodang na tubulani gabe mardabu amma bitang siya gijang maulo madabu bitang siya gijang berarti akamang putarma portibion molo nung aputar portibion selesai ma sudi alani di dokto hatta Jesus tuaka sisianna asa totong ma manatamu jala siap-siap mamu macalosa una pula mabir hamu may marnidei ala nung atarsura guarmuna di buku hanguluani ima ayat 24:1-27 dungi marpungu ma kasursuruan juwon na ma papungon na ma siyan opat sudut utara selatan timur barat aka na porsea jadi lang mariswak kita hape juwon na dohita papungon na dohita alani tapastihon marhiti-hiti kisitiatta ha porsyota nung aro tita disiyak kamang dutama kenang amin. Iko pasti honot tado nang tersurat guarta di buku hangulani. Ido baina di Lukas 10. Oma halasok kamu ala nang tersurat guarmuna di buku hanguluan. Ditikisi di hari itu tersurat guarta di buku hanguluani. Ditikitar di hita di sima tersurat. Alani taliwati ma perdalanan ninguluton. Dapole mabir hita di si asal ma porsea hita naong tersurat guarta. Napa dua kon berlanjut dong uluton berlanjut. Maulado kita nuaing nama bangu bagas na sa tingkat lanjut ko tu tingkat 2. Dapola saleh. Maulado kita nuaing nang giok mamora rupe silakan martaba-taba mamora hita. Alai dungo hamu berhikmat tamu mamereng tadda-tadda di air zamanon asa unang magopo perdalanan ni ngulutta nabatuluho na kamang dutama kenang ahado senjatata dinalaho asa unang magopo haporsyote didok naking lausal pudo salhuna alayang guhataki tungna sora salpu atong guru kamu mahataki pagolom-golom pamu may aria do borngin asa totong torang haporsyo muna asa totong dungo hamu unang tarpudo pamu hata ni di batama mabahen marsinodang haporsyo muna atong diapen na berjulona kamang dutama kenang ala portibiope ba ngayidok tokin nay na mamarujung
Cuma dang binoto di hari. Berarti jami takope tokinai nama hubujung. Ala ba marujung habis judi. Alia kamang alai ada orang so marujung pertibion. Mana na yang sila ulo nauta. Na perjulu ulama dok tetap semangat, tetap bersuka cita. Kalau lamar telepon amang si Hobing sa menteng Jalan Jambu. Amang kami akan kunjungan alumni 69. Terhitung-hitung berarti 69. Berarti tinggal 54 tahun ke lagi. Nah bertemu. Berarti 54 tabba SMP, SMA 15. Rata-rata itu belum tak berarti lako neraku. Naking huwer-bering sanan. Umur 70 tahun kalau kon alai pembawaan umur 50 neraku. Nah jadi umur bisa panjang, tetapi semangat harus tetap ada. Jangan pernah mengatakan, amang saya sudah tua, amang tenaga saya sudah ini. Jangan, tetapi harus tetap semangat. Amin. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi hati yang sedih mengeringkan tulang. Alani semangat tamu akamang do tamu kenam. Alai holai do konamang Riko Shobing alumni semasa dan inda terhingot saruparu hami alumni semasa dan naraku. Ala amang semasa dan Medan, au semasa dan Baligi. Cuma jauh beda mang. Mulu di semasa dan Medan akan malu-maluhian. Mulu di semasa dan Baligi ba maloti mate atar lima. Nah, neng dohoro di si luar biasa do di reuni nyala amang dot inang alumni semasa da Medan. Boy marpungo sahur di bagasan obason. Alay ditikina reuniok kamu di asioli hamu do pe mangalang babi guling do BPK. Dang bete. Dang be. Au heduan molo reuni hami do akadong aku. Patupau di si ima gabas na dinutung dohot gadong. Asani ingot bohado perdalanan naujui. Itu kan? Bohado kita mangalang gulamo, bohado mangalang daw ni kau rata do takkanasing na. Ang gusonari ka reuni kana tabu-tabuin nama. Nga biasa nga biasa mo mangalang kana tabu-tabu. Alay bohado mengembalikan masata pikirata kembali ke belakang asa marhitenak sa belakangi mendorong kita semangat ke depan. Alani dihamuna amanami na Rosya Jalan Jambu di bagasan obason madomoliati hami asa tong sudi hami nasian HKP dan pasaron semangat dinalaho mengobarkan sukacita, mengobarkan keselamatan yang dari Tuhan, bukan karena faktor usia, bukan karena hal-hal apapun, tetapi kesetiaan kita kepada Tuhan. Na pedua na kamang do tama kenang molo taparrahod do di bagasan partikianon memang boyro honota lemurado no ang jolma lilu. Jadi temperamen ni jolma, emosional ni jolma no jijak-jijak go. Paro kamu ma peristiwa na tanggal 30. Si Boruto Bay nagagalikan. Hola na dong mabain kupastingan ni buh marmacam jolmay mabay padapot. Toralong jolma mandok. Ya iyalah bagus itu daripada nanti diiakan menikah 2 bulan lagi cerai. Lebih bagus itu indah. Jadi adong mga pini, adong mendukung, adong menghina, adong menjelekan dan lain sebagainya. Ngayon to kamu kamang akan naringgas martiktok tor di boto deh. Imana si pahutari nutunggo ng huriatta. Ang gawahya pa ditani hubabab boy. Marmemem. Ibohongnya ka paralelo. Coba ibaso ni. Ang gui sudi kon haraw ko si parden pasaron mamurugi. Nga pila hunat tongi kan? Holong doroham tu amang siritongon inna. Dang lumorak ko din na nga bergabusi. Ima naboy mga lilu kita sonari.
Jadi dia mu akan apa oso atau barong rencana muna bulan 12 ning martupul. Boleh saya tahu depan yang manguli, katakan ya jika ya, tidak jika tidak. Di luar itu adalah sudah si iblis yang bekerja. Molo nalo modo roham, dokon, saya mau. Alimul solo modo roham, tertolak. Unang lihat PHP, nang lian, gabi, dakolak ko na rugi, orang tempe rugi, dalmana toro pe rugi. Alania kamang di zaman nabuy mga liluhok kiton. So tungadong nabuy madok ay nabu dabi songoni. Ay nabuhana ma. Jadi nasala sehera na sitong no ang dibaga sa partikenon. Nasitongi sehera na so diperdulihon. Beri kamu makamang do tamakinang. Mulo sa parahon do ka YouTube akazamitanya kaberditay dangarong laku. Alanya ha, damai sejahtera bagi kita semuanya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terlibat tucur madi. Alai mulu dimai di si HKBP dan pasar sedang berantam ina. Tergudanggo manotoni. Mabinyak kamang duta makenang. Emosi manusia sekarang luar biasa, cepat melonjak. Cepat melonjak. Mabini kurang iman. Kurang hapur syahud do, mula kurang gizi do, dan mungkin. Na kurang iman do. Tor murah-murah ma jolmay manguhumi jolmay. Tor murah-murah ma jolmay menyalahkan yang lain dan lain sebagainya. Alania kamang do tamakinang didok di pangukabod duay. Alasal pudo portibion. Dang adong nahot holan hatan di batado marguru maho tunahoti. Jadi unang ngolo hita marguru tunasohot. Alay marguru mahita tunahot ima hatani debata. Atong dinalaw menyambut menyongsong kedatangan Tuhan yang kedua kali akamang do tamakinang. Sotung roy bana di situasi na terpuruk pita. Bahasa terpudum akamang do tamakinang. Harun nama bajol materpudum. Secara jasmania majo. Na parjulo pagulak kumangan. Jadi mujol mana pabutokku terhatup bimudum. Na baduahon, ya mungkin dia diabet. Na batuluhon, dia memang perlu jahu. Na papaton na. Na papaton. Dangarong pikiran na. Itu dah. Menurut penelitian, akajol mana jenius, ngaya hurok kono di jamita. Obat jomdo paling banyak tidur satu hari. Jadi mulai berkamu biar kaisina mulai agak botak, itu agak jenius itu. Obat jom. Ido, jadi para kamu akan pemusik, akan nasini na tibo, dunia fisik, matematika tibo, suku kamu nasida jarang mereka tidur. Bahkan hanya 4 jam. Jadi manusia yang normal hanya 8 jam. Jadi dasar sehat kita walujo metamodum. Maulu dadanak na baru tubuh do takabilitai 10 4 jam may bana. 12 16 jam. Itu asa sehat asatop tabbadagi nga. Lo bisa ni pilah lo bisa 16 jam. Puasa asato mok do takanasing na. Menurut penelitian akamang do tamakinang. Alani puasa pinahalobu lo bisa 16 jam istirahat. Nasong do pikiran na. Dang pikiran na. Ay pikiran na tong hulasero pinamomoma ay si potongon na mawin na. Jadi hita akamang do tamakinang dang si potongo kita, dang si uhuma kita. Dang nalalaw tu baru uhuma kiton. Alani dungo mahita. Hubas mahita diaka ulot tabi. Ahanaboy bahenotta. Ahanaboy si patupot na tonga-tonga ni ulutot. Lakukan saja. Ingat ang wartatay hola bunga-bunga sa bingdui. Namayelos do bunga-bungay. Nasal pudo akaduduti. Alayang gohata ni dibata.
tung naso jadi salpu atong totong mahita meniup hatani di bata ima dalatta manumunomu harorona. Selai pasatami selamat adpen tuhita saluna amen martang yang mahita. Muliate Tuhan Jahuba di bata nami di barita nauli na dibawaliho kami marhite-hite hatam na manungguli kami lausal pudo tutu purtibion masok sokdo ala yang gohami akan aporsea nunga terpilit tami nunga parsidohot tami dang sihabiaran nami tutali Tuhan alay di pengotodo kami asa unang tarlalap unang terpudum kami alay asa dungo kami manumunomu harorom ali Tuhan pasupasuma huriam dinamarpungo kami nuaing di bagasan o bason dinamasok kami tu apen imadalan nami naing marlas ni roha naing masuk kami tu natal ali Tuhan narodo ho makahulungi kami makukup kami jalalaos paingotok kami matutuloy Tuhan di apenon asa hupaturi kami diri nami manumunomu haroromi Tuhan pasupasu masudia keruas nuriam disadok purtibion tarlumobi ma huriam hakepe resot balion asa totong marsinodang ha porson nami galup leonomu ma akka hahi pasod di hami pamalumomu akka sahit na loho di pamatang nami leonomu sonang so ribu-ribuat di hami songsoni matutulay Tuhan akka namarulang tahun pernikahan dot hatutubu asa totong sonang niroka leonomu dinasida songsoni matutulay Tuhan akka ama nami ina nami tamu nami na rosian ikatan alumni SMA Sadamedan naboy na sida tetap alay Tuhan ala ni kecanggihan ni teknologion tetap na sida marsitatapan boy marpungo dito nga ni Pulo Belyon ali Tuhan asin rohamdoy salilik kami mangulo atong dinalaw mulak payak ka manami doina nami totong mamarlas ni Roha mulak na sida tu Jakarta tubagas na sida bi manguruti akka pardalanan ni nguruna atong muliate madihole Tuhan Jesus marsanga maguarmo amen. Tapuji matuhata tapasa mapersembahata 2A 2B ima ucapan syukurta mendukung program di distrik ulang tahun ke-29.
pasaha mapilian tudupan di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami di banagijang. Hodo haron ni salut sililo na ringgan. Do nasa ulibasa na malutus. Hupasata mi masya ni lumitu hampilan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siyang hami pilianon. Pati bulan na radyo may tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanay marititi to dim. Asalam tadami gurang ni silumi to hami. Asalam gerger hamad do mulyate tuho. Maritihiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami rodi sa ililing nililing na. Mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho kami di baga sa taon parhuryaon naong salpui. Asi ni rohamdo, napasatok kami tu baga sa taon na baruon. Huida kami di baga sa nasa taon ni denggan di basam. Buas doho mga libarita na uli tu kami. Asa mardame, jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya ka na porsea, aka na burju manguloy hatam. Di pargugoy hodo aka na porsea, doho na posom. Aka na mamaritaon habal gawmo, dito nga tonga ni Huriam. Tung naso habilangan do sudidingan ni basam nasa taon ni, siya minggu tu minggu, siya bulat tu bulan, saha rodi sa darion. Di ba ini hupuji hami magwarmo, jalo pasang apa mi maho, say gonggomi jala pasu-pasu manang Huriam. Tabay ganupari torop niya ka na porsea, na marholong ni roha diho. Say parara maharajaw mo ditano Portibion, do disadok pulon, say ramoti mahuriam. Asa unang saut, tahi niya kaparjahat, na mga bati harara ni harajaw mo. Say unang loas Huriam disusay, di gaori manang dilyay, ramoti maaka na pinili mo, pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masudi na posom, na mamaritaw barita na uli. Say jo maaka si pilibigu, do paruga mo na asing, asa doho na sida pasangap pagwar mo. Say ramoti, jala parbadyay mahuriam, saha rodi haroro ni Tuhan nami, Jesus Kristus. Amen. Alia manhami ni benogitjang, say pinurbadia magwar mo, say Roma harajon mo, say saut mula munroham, di bonotongon songon ni benogitjang. Leo matuhamis daru ng luas siya pari, say sa amaru sa nami songopan sa nami, di do sa didong namardo sa tuhami, unang hami tugyut tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bugina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bugina tuho, jala di pasar homa damena tutodim.
Sudi Parhaladu HKBP dan Pasar Resort Bali Pasahaton. Selamat hari Minggu, selamat Atpem Madita Salukna, Horas.
kasih roham di au pardosaon uduk doro hakon nuang marsomba di jolong unang jujur akadosaki sai salpuhon sai sal